Sulta. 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 Ömmu Gafal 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 Setja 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 Leyndarmál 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 Skilja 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 Dýrst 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 Sýna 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 Senda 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 Kvöldmatur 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 Sulta Sulta Ömmu Ömmu Gafal Gafal Setja Setja Leyndarmál Leyndarmál Skilja Skilja Dýrst Dýrst Sýna Sýna Senda Senda Kvöldmatur Kvöldmatur Kennslustofunni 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 Þurrt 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 Veikur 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 Húð Húð Húð
Hús. Kaldur. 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 Olboa. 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 Eldhús. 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 Drepa. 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 Gefa. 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 Lifa. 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 Kennslustofunni. Kennslustofunni. Þurrt. Þurrt. Veikur. Veikur. Húð. Húð. Kaldur. Kaldur. Olboa. Olboa. Eldhús. Eldhús. Drepa. Drepa. Gefa. Gefa. Lifa. Lifa. Skór. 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 Bíddu. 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 Sætur. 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 Fótur. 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 Ást. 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 Snákur. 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 Blautur. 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 Fylla. Fylla.
Fylla. Fylla. Póstur. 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 Hlátur. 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 Skór. Skór. Bíddu. Bíddu. Sætur. Sætur. Fótur. Fótur. Ást. Ást. Snákur. Snákur. Blautur. Blautur. Fylla. Fylla. Póstur. Póstur. Hlátur. Hlátur. Saman. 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 Dans. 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 Giftast. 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 Þunnt. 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 Takk. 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 Klíantur. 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 Foreldrar. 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 Mynd. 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 Stóraðir. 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 Fiskur. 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 Saman. Saman. Dans. Dans. Giftast.
giftast þunnt þunnt takk takk glíantur glíantur foreldrar foreldrar mynd mynd stóraðir stóraðir fiskur fiskur Öga. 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 Pils. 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 Svínakjöt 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 tönn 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 Sonur. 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 Steikja. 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 Máltíð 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 Auðvelt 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 Hrópa. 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 Ótti. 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 Öga. Öga. Pils. Pils. Svínakjöt. Svínakjöt. Tönn. Tönn. Sonur Sonur Steikja Steikja Máltíð Máltíð Auðvelt Auðvelt Hrópa. Hrópa. Ótti. Ótti.
Fast. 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 Falleg. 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 Hoppa. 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 Óhreint. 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 Grár. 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 Á. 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 Hætt. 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 Grænmeti. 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 Levante. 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 Neder. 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 Fast. Fast. Falleg. Falleg. Hoppa. Hoppa. Óhreint. Óhreint. Grár. Grár. Á. Á. Hætt. Hætt. Grænmeti. Grænmeti. Lifandi. Lifandi. Niður. Niður. Hugsa. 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 Dalur. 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 Verður. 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 Kýr. Kýr. Kýr.
Kýr. Grænn. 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 Glóm. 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 Hár. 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 Reykur. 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 Sjóða. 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 Þörf. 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 Hugsa. Hugsa. Dalur. Dalur. Verður. Verður. Kýr. Kýr. Grænn. Grænn. Glóm. Glóm. Hár. Hár. Reykur. Reykur. Sjóða. Sjóða. Þörf. Þörf. Veiði. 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 Black. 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 Læra. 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 Armur. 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 Ein. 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 Keira. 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 Finna. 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 Ita. Ita.
Itta. Itta. Skófur. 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 Stigi. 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 Veiði. Veiði. Blakk. Blakk. Læra. Læra. Armur. Armur. Ein. Ein. Keira. Keira. Finna. Finna. Ýta. Ýta. Skófur. Skófur. Stigi. Stigi. Brú. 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 Teikna. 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 Par. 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 Íþróttir. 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 Þvo. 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 Nota. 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 Klukka. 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 Bera. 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 Stemma. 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 Gamall. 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 Brú. Brú. Teikna. Teikna. Par.
par íþróttir íþróttir þvo þvo nota nota klukka klukka bera bera stemma stemma gamall gamall tá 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 sjá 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 rannsók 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 fótbolta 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 reiðhjól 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 hringja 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 stjóri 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 frændi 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 fara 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 lána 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 tá tá sjá sjá rannsók rannsók fótbolta fótbolta reiðhjól reiðhjól hringja hringja stjóri stjóri frændi frændi fara fara lána lána
Áætlun. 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 Fiskur. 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 Frænka. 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 Bursta. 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 Mús. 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 Illa. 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 Íþrótt. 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 Draumur. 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 Brjálaður. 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 Þumalfingur. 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 Áætlun. Áætlun. Fiskur. Fiskur. Frænka. Frænka. Bursta. Bursta. Mús. Mús. Illa. Illa. Íþrótt. Íþrótt. Draumur. Draumur. Brjálaður. Brjálaður. Þumalfingur. Þumalfingur. Bara. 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 Höfðingja. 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 Blóð. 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 Langt. Langt. Langt.
Látt. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Umferð. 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 Tvöl. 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 Klára. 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 Starf. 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 Hreint. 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 Bara. Bara. Höfðingja. Höfðingja. Blóð. Blóð. Látt. Látt. Aftur á bak. Aftur á bak. Umferð. Umferð. Tvöl. Tvöl. Klára. Klára. Starf. Starf. Hreint. Hreint. Fylgja. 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 Sigur. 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 Mjög. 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 Stolt. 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 Deyja. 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 Hugrakkur. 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 Mikið. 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 Sitja. Sitja.
Setja. Setja. Öxl. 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 Sterkur. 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 Fylgja. Fylgja. Sigur. Sigur. Mjög. Mjög. Stolt. Stolt. Deyja. Deyja. Hugrakkur. Hugrakkur. Mikið. Mikið. Setja. Setja. Öxl. Öxl. Sterkur. Sterkur. Hafa. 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 Kanina. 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 Lof. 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 Vinnur. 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 Ódýr. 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 Út. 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 Sofa. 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 Gult. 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 Snúa. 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 Taka. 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 Hafa. Hafa. Kanína. Kanína. Lof.
lof vinnur vinnur ódýr ódýr út út sofa sofa gult gult snúa snúa taka taka kartöflu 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 yfirmaður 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 stól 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 svaraðu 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 fátækur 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 maga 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 leika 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 flugvél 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 horfa á horfa á horfa á horfa á áhyggjur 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 kartöflu kartöflu yfirmaður yfirmaður stól stól svaraðu svaraðu fátækur fátækur maga maga leika leika flugvél flugvél horfa á horfa á áhyggjur áhyggjur
Hníf. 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 Getur. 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 Buxur. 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 Baka. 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 Einsog. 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 Villtur. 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 Gleði. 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 Nautakjöt. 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 Samloka. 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 Synda. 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 Hníf. Hníf. Geitur. Geitur. Buxur. Buxur. Baka. Baka. Einsog. Einsog. Villtur. Villtur. Gleði. Gleði. Nautakjöt. Nautakjöt. Samloka. Samloka. Synda. Synda. Pipar. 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 Bros. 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 Strand. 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 Syngja. Syngja. Syngja.
Syngja. Hata. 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 Nomme. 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 Liua. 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 Matur. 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 Próf. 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 Fluga. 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 Pepar. Pepar. Bros. Bros. Strand. Strand. Syngja. Syngja. Hata. Hata. Nomme. Nomme. Ljúga. Ljúga. Matur. Matur. Próf. Próf. Fluga. Fluga. Skjaldbaka. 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 Dýr. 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 Gráta. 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 Stöðva. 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 Hrísgrjón. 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 Fjólublátt. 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 Benda. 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 Slæmt. Slæmt.
Slæmt. Slæmt. Björn. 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 Badminton. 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 Skjaldbaka. Skjaldbaka. Dýr. Dýr. Gráta. Gráta. Stöðva. Stöðva. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Fjólublátt. Fjólublátt. Benda. Benda. Slæmt. Slæmt. Björn. Björn. Badminton. Badminton. Skáldsaga. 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 Veður. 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 Skrifborð. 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 Biðja. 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 Selja. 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 Fiðrildi. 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 Manna. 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 Dapur. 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 Tala. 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 Atkvæði. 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 Skáldsaga. Skáldsaga. Veður. Veður. Skrifborð.
Skrifborð. Byðja. Byðja. Selja. Selja. Fiðrildi. Fiðrildi. Manna. Manna. Dapur. Dapur. Tala. Tala. Atkvæði. Atkvæði. Önd. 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 Fljótur. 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 Högg. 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 Stígvél. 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 Bjóða. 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 Fjölskylda. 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 Strokleður. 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 Morgunmat. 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 Andlit. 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 Athuga. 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 Önd. Önd. Fljótur. Fljótur. Högg. Högg. Stígvél. Stígvél. Bjóða. Bjóða. Fjölskylda. Fjölskylda. Strokleður. Strokleður. Morgunmat. Morgunmat. Andlit. Andlit. Athuga. Athuga.
Pet. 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 Kvenkins. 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 Föt. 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 Skriva. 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 Skilaboð. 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 Skæri. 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 Íkring. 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 Velja. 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 Drykkur. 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 Skirtu. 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 Pet. Pet. Kvenkins. Kvenkins. Föt. Föt. Skriva. Skriva. Skilaboð. Skilaboð. Skæri. Skæri. Íkring. Íkring. Velja. Velja. Drykkur. Drykkur. Skirtu. Skirtu. Stór. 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 Vatn. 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 Örn. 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 Dóttir. Dóttir. Dóttir.
Dóttir. Vilt. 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 Flugdreka. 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 Fjarverandi. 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 Minnisbók. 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 Nef. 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 Ungur. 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 Stór. Stór. Vatn. Vatn. Örn. Örn. Dóttir. Dóttir. Vilt. Vilt. Flugdreka. Flugdreka. Fjarverandi. Fjarverandi. Minnisbók. Minnisbók. Nef. Nef. Ungur. Ungur. Hlusta. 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 Era. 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 Svartur. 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 Minni. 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 Rétt. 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 Nemandi. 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 Sapna. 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 Svangur. Svangur.
Svangur. Svangur. Blása. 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 Læsa. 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 Hlusta. Hlusta. Era. Era. Svartur. Svartur. Minni. Minni. Rétt. Rétt. Nemandi. Nemandi. Safna. Safna. Svangur. Svangur. Blása. Blása. Læsa. Læsa. Háls. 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 Koma. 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 Tilstaðar. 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 Brútt. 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 Krít. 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 Teningar. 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 Stutt. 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 Hönd. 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 Rakvél. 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 Sprengju. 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 Háls. Háls. Koma. Koma. Tilstaðar.
Tilstaðar. Brútt. Brútt. Krít. Krít. Teningar. Teningar. Stutt. Stutt. Hönd. Hönd. Rakvél. Rakvél. Sprengju. Sprengju. Flytja. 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 Spyrja. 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 Hlaupa. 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 Mála. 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 Kalt. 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 Fangelsi. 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 Þykkt. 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 Læknir. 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 Borða. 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 Gegn. Gegn. Flytja. Flytja. Spyrja. Spyrja. Hlaupa. Hlaupa. Mála. Mála. Kalt. Kalt. Fangelsi. Fangelsi. Þykkt. Þykkt. Læknir. Læknir. Borða. Borða.
Völva. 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 Skref. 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 Sykur. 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 Kvíld. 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 Hringur. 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 Kennari. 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 Hádegismatur. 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 Elskan. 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 Reiðufé. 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 Skýjað. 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 Vöðva. Vöðva. Skref. Skref. Sykur. Sykur. Hvíld. Hvíld. Hringur. Hringur. Kennari. Kennari. Hádegismatur. Hádegismatur. Elskan. Elskan. Reiðufé. Reiðufé. Skýjað. Skýjað. Yfir. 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 Munni. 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 Stort. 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 Skifta um. Skifta um. Skifta um.
Skifta um. Jakka. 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 Standa. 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 Skál. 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 Ungfrú. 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 Heimsækja. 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 Í. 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 Yfir. Yfir. Munni. Munni. Stórt. Stórt. Skipta um. Skipta um. Jakka. Jakka. Standa. Standa. Skál. Skál. Ungfrú. Ungfrú. Heimsækja. Heimsækja. Í. Í. Bók. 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 Hattur. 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 Kjúklingur. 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 Dyrnar. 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 Fein. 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 Blár. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Etja. Etja.
Etja. Etja. Halta. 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 Skera. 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 Bók. Bók. Hattur. Hattur. Kjúklingur. Kjúklingur. Dyrnar. Dyrnar. Fein. Fein. Blár. Blár. Fara framhjá. Fara framhjá. Etja. Etja. Halda. Halda. Skera. Skera. Þyrstur. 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 Móðir. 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 Gott. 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 Kenna. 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 Ljótt. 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 Äpple. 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 Falla. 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 Ert. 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 Rætt. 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 Erfitt. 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 Þyrstur. Þyrstur. Móðir. Móðir. Gott.
Gott. Kenna. Kenna. Ljótt. Ljótt. Epli. Epli. Falla. Falla. Ert. Ert. Hratt. Hratt. Erfitt. Erfitt. Hjúkrunarfræðingur. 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 Grípa. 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 Hægur. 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 Áður. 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 Draga. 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 Hjálp. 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 Svín. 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 Gelta. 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 Súr. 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 Vé. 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 Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Grípa. Grípa. Hægur. Hægur. Áður. Áður. Draga. Draga. Hjálp. Hjálp. Svín. Svín. Gelta. Gelta. Súr. Súr. Vé. Vé.
Gera. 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 Breyting. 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 V. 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 Nu. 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 Fader. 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 Froskur. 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 Brauð. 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 Sokkar. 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 Fyrirgefðu. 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 Afsökun. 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 Gera. Gera. Breyting. Breyting. Fá. Fá. Nú. Nú. Fader. Fader. Froskur. Froskur. Brauð. Brauð. Sokkar. Sokkar. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Afsökun. Afsökun. Ferðast. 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 Leon. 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 Vaksa. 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 Turn. Turn. Turn.
Turn. Lækna. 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 Bein. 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 Seia. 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 Lítið. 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 Njóta. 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 Segðu. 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 Ferðast. Ferðast. Ljón. Ljón. Vaxa. Vaxa. Turn. Turn. Lækna. Lækna. Bein. Bein. Segja. Segja. Lítið. Lítið. Njóta. Njóta. Segðu. Segðu. Hæð. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Elda. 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 Eftir. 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 Fíl. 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 Mark. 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 Telja. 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 Borga. Borga.
Porca. Porca. Lögreglumaður. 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 Lím. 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 Hæð. Hæð. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Elda. Elda. Eftir. Eftir. Fíl. Fíl. Mark. Mark. Telja. Telja. Borga. Borga. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Lím. Lím. Kaupa. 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 Möir. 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 Höggva. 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 Hreinsa. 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 Hestur. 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 Örlög. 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 Bitur. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Mynd. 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 Taska. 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 Kaupa. Kaupa. Möir. Möir. Höggva.
Höggva. Hreinsa. Hreinsa. Hestur. Hestur. Örlög. Örlög. Bitur. Bitur. Líta út. Líta út. Mynd. Mynd. Taska. Taska. Bæði. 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 Mjólk. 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 Aftur. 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 Lágt. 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 Litur. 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 Köttur. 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 Fingur. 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 Fullur. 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 Líkami. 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 Von. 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 Bæði. Bæði. Mjólk. Mjólk. Aftur. Aftur. Lágt. Lágt. Litur. Litur. Köttur. Köttur. Fingur. Fingur. Fullur. Fullur. Líkami. Líkami. Von. Von.
Brjósti. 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 Pinta. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Hundur. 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 Neðst. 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 Klæðast. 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 Reina. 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 Reiður. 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 Með. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Brjósti. Brjósti. Binda. Binda. Á bak við. Á bak við. Hundur. Hundur. Neðst. Neðst. Klæðast. Klæðast. Reyna. Reyna. Reyður. Reyður. Með. Með. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Frábært. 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 Ganga. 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 Brjóta. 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 Refur. Refur. Refur.
Refur. Verksmiðju. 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 Garður. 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 Blæs. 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 Pennaveski. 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 Lesa. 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 Lexia. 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 Frábært. Frábært. Ganga. Ganga. Brjóta. Brjóta. Refur. Refur. Verksmiðju. Verksmiðju. Garður. Garður. Blæs. Blæs. Pennaveski. Pennaveski. Lesa. Lesa. Lexía. Lexía.